Hadirin Bapak Ibu yang kami hormati dan kami muliakan, pada kesempatan pagi hari ini, rombongan keluarga besar mempelai pria sudah merapat di lokasi. Bersiap-siap kita bersama menyambut seluruh rombongan. Assalamualaikum. Kami manyapo calon marapulai tibo. Bismillah mulo disabuik. Alhamdulillah mairiangi. Tandonyo sajuak di dalam hati. Sungguahpun balam nan mangirai, barabah hilang dalam samak. Sungguahpun salam tahujam ka marapulai, sambah tauncuak ka urang banyak. Lalang sahalai tak basuo, sarancak iko urang nan datang. Gamanglah kami nak manyapo, hati dek sanang bacampua riang. Langkah banamo si ganjua lalai, bia bainsuik ka tibo juo. Nan dinanti kini lah sampai, tibo marapulai jo rombongannyo. Tantang marapulai, konon disabuik rajo sahari. Dari itu, marilah kito samo manyambuik tagak badiri. Hadirin, kami mohon dan kami persilakan untuk berdiri. Tari banamo Tari Piriang. Tari banamo Tari Piriang. Baitu adaik di ranah Minang. Hadirin yang kami hormati, kita saksikan Tari Piriang Basiriah Bacarano menyambut calon mempelai pria beserta rombongan. Selanjutnya kita akan saksikan penyambutan dalam Carano Basiriah Pinang. Sairiang balam jo barabah, barabah lalu balam mandi. Sairiang salam nan jo sambah, sambah lalu salam kambali. Alu tataruang patah tigo, ditatiang carano basiriah pinang, niaik manyonsong marapulai jo rombongan. Kandak balaku buliah dipinta, nak sano sanang di dalam hati, nak samo sajuak dikiro-kiro. Janjurak bungo janjuri, di lingkuang bungo malati, siriah galak pinang manari, baitu bana sanangnyo hati. Tanam siriah jo tabu udang, tanam karakok di halaman. Ambiaklah siriah, gatoklah pinang, ambiaklah rokok ka pamenan tangan. Urang mantuo manjua lapiak, urang manduo diampek angkek. Urang basamo mintak ditampiak, kok jenjangnyo mintak ditingkek. Kepada calon mempelai pria, Eko Fitrianto beserta ayah ibunda dan seluruh rombongan, kami persilakan untuk memasuki ruangan. Kami ucapkan selamat datang kepada seluruh keluarga besar. Calon mempelai pria, Eko Fitrianto beserta rombongan. Kami persilakan untuk memasuki dan duduk di tempat yang telah kami sediakan. Kami persilakan untuk duduk bersama di halaman ataupun di depan podium pelaminan. Karena pada kesempatan pagi hari ini kita akan menyaksikan rangkaian acara serah-serahan, dan selanjutnya setelah acara serah-serahan kita laksanakan, kita akan mengikuti acara prosesi nikah dan ijab kabul di dalam ruangan yang telah disediakan oleh segenap panitia yang bertugas. Kami persilakan kepada Bapak Ibu hadirin untuk duduk bersama di depan podium pelaminan.